Hello! Hei si mer erëm am Let's Play God of War. An äh, mir waren hei grad bei dem epeschen Moien, ja, de Laurent, Oatsnake an den Piip. Den Sascha, Sascha. Jo, mir waren hei grad bei dem epeschen Moment, wou mer hei wollten hei zoumaachen. Da kuck elo, kënnt e Film. Ech muss eng SMS schreiwen. Kritt och kee Bimmelt. Ah. So héiert ech ëmmer eppes. Olalala. Das Giant Dildo Zeus. Maja. Ah bon. Ja. Soll mer schon direkt spoileren? Wat spoilere? Kann ich schon Mikro raus. Wat spoilere mer? Ma mir spoileren, wat vläit eisen nächste Let's Play gëtt. Aha, aha. Ja? Das, das, nee, mir spoileren net. Der muss schon am Forum kucken. Hä? Ah! Ah, dat mega. Ja, mir sichen nach ëmmer Bestrofungen. Leistung, Kratos. Doch sei gewarnt. Wenn du die oberen Ebenen des Tempels erst erreicht hast, kannst du nicht ohne die Büchse der Pandora zurückkehren. Voilà, da weess du däint, hä? Jo, och. Mir sichen nach ëmmer Bestrofunge fir eisen Diablo Hardcore. Bestrooft ginn. Jo, do hat een eng epesch. Ultra epesch Den gewaltigen Schutztempel der Büchse der Pandora hinaufstieg, erkannte er das Monument nicht nur als Göttertempel, sondern auch als Zeugnis des Wahnsinns seines sterblichen Erbauers. Die Untergeschosse des Tempels lagen hinter ihm, doch vor ihm lag eine selbst für den größten Krieger schwere Prüfung. Ähm, wat sot mer grad? Bestrofung. Ja. Et huet een eng mega epesch Bestrofung ginn. Mhm. Déi déck epesch ass, well se jo eng epesch Bestrofung ass. Ja, witzeg. Fuerchtbar witzeg. Mhm. Oh, déi si schäiss. Ech haassen déi. Oula. Si richteg rauer dat do. Ohohoho, geet lass. Du stierfs. Fuck, lo geet awer lass hei. Léiw Jong! Dann ass ëmmer een alleng an herno sinn dat déi normal Mobs, ne? Mhm. Am Ufank sou, oh, e Boss, fir sech. Dann sinn et awer 100.000. Yes, äh, lasset uns reden. Dat Fail. Nu sëtzt hien einfach mol do. Ja, ja bon. Mir sichen nach Bestrofungen, wéi gesot. Fir dann eben den Diablo Let's Play. Ah, fuck. Ja. Mm, jo. Den, wann een hei mol endlech eriwwer ass, dann. Oh, voilà, du hues och scho keng Loscht méi drop. Wann een hei elo mol endlech eriwwer ass. Dat sot ech net. Ass der nach laang? Nee, am Fong net. Okay. Da sinn ech zefridden. Busch, Busch. Oula. Ja, okay, ech schwätze grad. Wéi ass, er lieft nach? Natierlech hues de dat. Ja. Dat wär e bëssen ze einfach. Mhm. Ja, stëmmt. Naja. Finally. An jo, wat nach? Ech hu mech nach fir d'Smash Bros Turnéier ugemellt kritt. Esou just. Ech hu mech haut ugemellt. Den Limit war gëschter. Ah. Schramm! Kratos hatte den Göttern lange genug gedient, um zu wissen, dass die Harpie eine Warnung war, eine Erinnerung seines früheren Herrn an den Entschluss, der Kratos alles gekostet hatte. War es schon so lange her, dass er durch die Barbaren fast seinen Tod gefunden hätte? So lange, dass er alles geopfert hatte für seine Rettung? Ares! Der Himmel tat sich auf und hervor trat der Kriegsgott. Er stieg vom Olymp und erkannte in dem Sterblichen die Zeichen eines Gottes. Ares würde Kratos retten, ihn zum perfekten Krieger und seinem Diener auf Erden machen. Es bedurfte nur eines einfachen Treueschwurs. Mein Leben gehört dir, Ares. Von heute an führe ich deinen Willen aus. Und sein Schicksal war besiegelt. Wie versprochen, rettete Ares seine neuen Schüler und zerstörte mit seiner Gottesmacht jene, die Kratos und seine Männer getötet hätten. Kratos, den neuen Diener des Kriegsgottes, genügten Schwert und Schild nicht. Die Chaosklingen, geschmiedet in den stinkenden Tiefen des Hades. Einmal befestigt, haften die Ketten dem Träger an und verschmelzen mit seinem Körper. Eine ständige Erinnerung an Kratos Gelöbnis. Im Gegenzug verleihen sie große Macht. Den Zorn des Ares in ihrem Innern. Doch bald würde er den wahren Preis solcher Macht erfahren. Ein Preis selbst für Kratos zu hoch. Elende Bestie! Ich weiß, wem du dienst. Begib dich zu deinem Herrn. Sag dem Kriegsgott, ich diene ihm nicht mehr. Sag ihm, solange ich lebe, ist er nicht sicher. Ich finde die Büchse der Pandora. Und sei gewiss, damit werde ich ihn in die Knie zwingen. Do ass gutt, muss mer net vill schwätzen. Lo kommen d'Zwischesequenzen. Jo, naja, naja. Ach, die Klippen des Wahnsinns liegen vor ihnen. In meiner Trauer habe ich wohl am Labyrinth ohne Ausweg erschaffen. Mögen die grausamen, gleichgültigen Götter ihnen den Weg zeigen. Pathos Vers, dritte, eins, treuer Diener der Götter. Ah. Mhm. Lo kréie mer Magie mol. Lo versti mer e bësse méi vun der Story. Wou kommt Chaos King hier? Ah, ja. Very interessant, ja. Yes. Jo. Mhm. Ech weess net, wat ech soe sollt. Dauernd ënnerbrach hei. Woah, do wosst de awer nach, hä? Jo, jo. Wéivill hu mer? Wat si mer als nächst? D'Waffen. Do kascht 10 d'Waffen hast 9000. Jo. Also Chaosklingen. Mhm. Ah, déi do si scho besser. Déi si scho méi angenehm, déi do. Et ass awer mer fir de Leit eppes ze zielen. Hm. Jo, jo. Léif Leit, léif Leit. Ech weess guer näischt, well et ass am Fong scho spéit, am Fong net esou spéit, mee ech hat keng Loscht méi fir nach en Let's Play ze man. Ja, mir, mir, mir haten eng Stonn Diskussioun, Ja. ob mer dat sollen oder net. An ja, Bedingungen hei an do Geschwafel ginn. Mhm. Magie. Ah ja. Boah. Ho. Ech ginn ënnerhalen. Ënnerhalen. Ja? Man hat nach genutzt. Oh ja, aber nee. Nee, so geht er net. Wat kann man da schwätzen? Wat ass denn da geschitt elo? Gift? Was ass da geschitt, da mer wouriwwer mer kënne schwätzen? Ähm, Ech muss eng, eng Zeitung hei beileeën. Kann mer kucken, wat an der Zeitung geschitt ass. An der Zeitung liesen. Uh, uh, haut ass e schwéieren Accident ginn. Ass e schwéieren Accident ginn. Eldoradio. Ja. Ass esou ellen Harpel. Ah jo, dat wollt ech soen. Déi Harpel ass dout ellen. Awer esou richteg dout ellen. Tja. Mal kucken. Mee ähm, ja, kanns jo Fun Fact goen. Siche goen. Nee, ma nee, geet net. Dat ass net um Ding. Ah sou, iPhone vläicht. Mee weess du, wourun ech geduet hunn? Wat dann? Ech, ech kéint elo Mario Tennis spillen. Mir ass Mario Tennis fir du bass domm. Du bass domm. Der Däiwel. Mir ass de Mario Tennis fir den 3DS kaf. Ja, Super Mario Tennis Open. Heescht dat esou? Mhm. Okay. Open, ja. Ma Shalom un all déi Leit aus Israel, déi elo vläit den Ufank net esou verstan hunn. Si hat es net verstoen. Sou, wéi war déi Säit? Ech weess net méi. Ech hat déi Folg schonn lescht Kéier gekuckt eng Kéier. Wéi dat gesot huet. Nee, ech hat se beaarbecht. Ja. Ech wollt mer d'Säit verhalen. Ähm. Ah, ech ginn einfach elo. Google Gaming Fun Facts. Gaming Fun Facts. Fakta. Facts. Nee, net Fakta. Facts. Video Gaming Fun Facts, 20 Pics Sou, elo kucke mer, elo weise mer iech d'Biller. Den de Laurent, deen iwweraarbecht hat déi Biller alleguer eran. Nee, man ech net. Dach. Nee, man ech net. Ma jo, Dat gëtt, den déi Säit geet schon Megalol, net. mir hunn eng Wett ge, ah, mir hunn e Wette-Thread gemaach, Topic gemaach eben iwwer eisen Hardcore, wee gewënnt, wett einfach, wee gewënnt. Videogames elo geheit 25 Coins, wou nach keen héijeren Zweck hunn, pro Persoun an de Pool an dat gëtt dann ënnert de Gewënner opgedeelt. Da geet dat net op! Déi Points wäerten och iergendwann en Zweck hunn. Dat sees du elo esou. Nee, dat hunn Cool ech mam Pit Video Game geschwat. Facts. Sou, wiem geschwat? Ech hu mam Pit geschwat, hu e Beispill gesot. Oh, Du dat kéints jo iPhone. huelen, Coins, wee genuch Coins gesammelt huet op Spiller a Kritt e ganzt T-Shirt. LOL-Turnéieren, Jo, déi kënnen Videogames Saachen dovu kafen, T-Shirten oder wat weess ech, wou s nach kanns vu videogames.lu maachen. Mhm. Ma ja, mega moderne Lift, deen ech Bei dëser Stell hei, ech haassen Apple. Ah oui, ah der souguer ganz ganz vill. Wéi dat da sécher, wéi dat dann? Ma mäin iPhone nervt mech, mäin iTunes nervt mech. Däin Ei nervt dech? Wéi en Ei? Wouhinner soll ech goen? Hei? Ma wou s du wëlls. Elo ass d'Liet och op, jo. Ho ho, wéi wéi een dat Spill kennt. Was huet fir Melodie? Okay, schee. Okay. Ech hunn d'Säit ass gläich op, keng Angscht, kënnt gläich eppes. Uh, voilà. Äh. Hm. Sega Dreamcast, ne? Ja. Wien déi kennt, war déi éischt Konsol, déi mat déi mat där ee konnt online spillen iwwer Internetkabel. Jo. Jo, anscheinend. Ech hunn dat zwar ni matkritt. Ech och net. An dann, jo bon, d'Xbox war déi éischt déi HDTV ënnerstëtzt huet. Dat ass och als éischt erauskomm. An bon, du war se jo nach normal. Du warst nach normal. Warst auch normal. Ja. Most important. Oh! An äh, Popular Science huet äh, d'Sega Dreamcast als ee vun de wichtegen an innovatiivste Produkter vun äh, 1999 ähm, gewielt. Ja? Gewielt, ja. An der PlayStation 2 war déi den éischten, déi éischt Konsol, déi besser Grafiken Ja, hat. ziel mol net op, mir mussen e bëssen diskutéieren. Nee, ech sinn net einfach. Ech liese grad. Dat da fänkt un, okay. Näischt PlayStation 2. Ma ähm, Ech hat et ni en Dreamcast. Ech weess och net vill driwwer zielen. Ech hunn eng, mee se geet net méi, well mäi Fernseh ze nei ass. Dat ass kee Witz, se geet wierklech net drop. Also ech menge mol, ech kritt se net un d'Lafe, gell. Dat ass eng mega komesch Aart a Weis. Du muss ähm, wéi ass et, dat ass iergendwéi sou mega lusch. Dat sinn ass mam Antennekabel, ne, d'Antenn was de an de Fernseh mëss, gell, was empfangen hues, déi mëss de an d'Dreamcast an aus der Dreamcast e Kabel op de Fernseh oder sou, mengen ech, ech weess et net méi. Oder sou eppes. Dat heescht och dann ouni Dreamcast ass dann awer iergendwéi. Ech schrecke gleich, ech weess net. Ech hoffen dach. Jo. Ja, wéinst dem enge Spass, deen net fett geet, hien do. Ja. Ähm, ja, an ech, keng Ahnung, ech hunn dat gemaach an du bass op Inferno-Modus. You know get hell, elf Dinger. Da da da. Ja, nee, mee seriö, what the fuck, deen do ass elo einfach guer net gestuerwen, gell? Ma nee, dee stierft och net. Ech hat all d'HP-Dinger geholl elo, ne? Wëscht. Jo dach. Oh, oh, eisen éischten Deel ass scho riwwer. Ja. Mhm. Dann bleiwe mer hei stoen. An dann Jo. gesi mer eis an Bis der nächster Folg. Dann. Ciao, ciao. Ciao.